Bersiap. Togak. Tangan di koniang. Lopehan. Mambori salam. Selamat pagi, Bu Guru. Eh, atu pagi se salamatnyo. Atu sore jo malam, dak kalian doakan nan salamat doh. Selamat pagi, sore, dan malam, Bu Guru. Kurang kompak. Kurang kompak, Bu Guru. Oke, ladies, gentlemen. Apo arti e tu, Cikgu? Saya tak paham lah. Kalau ang sakik kudis, gosok jo kantong semen. Stop. Baik anak-anak sakalian, saya ibu baru kalian, pangganti Bapak Rahmat nan maningga 3 hari yang lalu karano dipantak panyangek. Sia namo ibu? Namo ketek, namo gadang? Kalau namo ketek? Yusniar. Kalau namo gadangnyo apo, Bu? Yusniar. Stop. Baiklah, anak-anak murid kasadonyo. Batanyo ciek, iko kelas bara yo? Kelas 3, Cikgu. Iyo, lupo. Baiklah, kini ibu ambiak absen yo. Iya, Bu. Sabanta. Sia beko namonyo nan ibu panggian, kalian tunjuak tangan yo. Samsidar? Ndak ado doh, Bu. Oh, ndak ado? Ndak. Kalau Pik Bulu, ado? Ndak ado, Bu. Ndak ado juo. Maranun? Di lokal ko indak ado nan banamo itu doh, Bu. Oh, ndak ado. Sabanta, ibu caliak baliak yo, absen kalian. Oh, iyo. Ruponyo iko namo absen julo-julo tembak ibu kironyo. Salah baco ibu. Maaf gai lalu. Oke, ibu ulangi baliak yo. Tarjo? Hadir, Bu. Kartini? Ndak ado doh, Bu. Ongkos untuak pai sakolah ndak ado pitinyo doh. Pakcik? Saya, Cikgu. Kutar? Indak ado doh, Bu. Kambiangnyo baranak. Pik Unyuik? Pik Unyuik? Gol! Eh, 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 dak kau? Gol, Bu. Ndak tarang ado manggia kau, hah? Awak takalok, Bu. Dak kau takalok? Tadi malam nonton bola. Sia main? Arsenal malawan Manchester United, Bu. Ah, bara main? 5-0. Ah, bisuak kalau kau nonton bola baliak, SMS den yo. Oke, coy. Hei, ibu, Bu. Manga ibu ko? Ka baraja ibu ko, ko mancaliak mancarito main bola? Eh, itu se berang. Baiklah, untuk anak-anak baru kasadonyo, nan alun mambayia pitih iuran bangku, bisuak tolong baok yo, pitih iuran bangku. Nah, agiahan ka ibu. Bu, dulu kakak awak sikolah di siko, alah mambayia pitih bangku. Ma nyo bangku tu? Oh, model tu. Ah, kalau kau kurang setuju, kito ganti jo iuran bali atok sikolah. Bisuak kalau aden lah tamaik, Bu, atok sikolah aden baok yo. Baoklah, ang pajek surang. Alright, saya setuju, Cikgu. Baiklah, anak murid kasadonyo, berhubung hari ko hari partamo ibu mangaja di lokal ko, ibu ka batanyo dulu ka kalian, apo kiro-kiro palajaran nan paliang kalian sukoi? Iyo, Bu. Ha, baa kiro-kiro kalau hari ko kito baraja bahasa Inggris? Deh, indak mangaroti bahaso itu deh, Bu. Itu bahaso planet itu deh. Oke, baa kiro-kiro kalau kito pado hari ko baraja bahasa Indonesia? Setuju. Sip. Memang dari awal ibu barangkek dari rumah, ibu ka maaja bahasa Indonesia juo di sikolah kalian ko. Soalnyo, kalau beko kalian mintak baraja bahasa Inggris, ibu indak bisa baraja bahasa Inggris. Oke, sekarang kita belajar bahasa Indonesia ya, tentang antonim. Sudah tahu antonim apa artinyo? Iyolah, indak tahu ado, Bu. Iyolah. Antonim adalah perlawanan kata. Jadi, apa saja yang ada di atas dunia, semuanya ada lawannya. Misalnya, langik, lawannyo bumi. Kalau siang, lawannyo malam. Oke? Paham? Baik. Baiklah, kalau beko ibu mangecek, apo sajo nan ibu kecekan, tolong kalian jawek yo lawan katonyo. Lansuang dijawek. Mangarati? Iya, Bu. Kito mulailah yo. Pandai. Bodoh. Tinggi. Rendah. Jauh. Dekat. Pergi. Pulang. Lapar. Makan. Kok makan? Kok lapar? Itu salah, anak-anak. Itu betul, ibu-ibu. Murid bodoh. Guru pintar. Ini bukan pertanyaan, bodoh. Itu bukan jawaban, pintar. Sudah, sudah. Belum, belum. Cukup, cukup. Kurang, kurang. Mengapa kalian bodoh sekali? Hah? Sebab kami pandai sekali, ha? Oh, melawan ya? Oh, mengalah tidak? Anak murid kurang ajar. Ibu guru lebih ajar. Diam. Ibu. Oke, pelajaran sudah selesai. Kau, pelajaran belum mulai. Keluar, keluar. Masuk, masuk. Bubar, bubar. Kumpul, kumpul. Kalau seperti ini, kapan selesainya, anak murid? Kalau seperti itu, kapan mulainya, Bu Guru? Payah kalian. Mudah, Bu Guru. Ah. Melawan kalian. Mengalah, Bu Guru. Pergi, pergi. Pulang, pulang. Sakit hati, Bu. Sehat hati kami. Matilah kalian. Hiduplah Ibu. Murid tidak berguna. Guru iya berjasa. Biar Ibu pergi. Biar kami tinggal. Besok Ibu panggil bapak kalian. Eh.